Коронавирусы низӕй чи адзӕбӕх, уыдон иууылдӕр дохтырты руаджы. Пандемийӕйы рӕстӕг онкологон диспансеры радиологон хайад бонмӕ иста 100 адӕймагӕй фылдӕр. Рӕстӕгыл арӕзтой компьютерон томограммӕ. Уый руаджы бӕрӕг кодтой рынчынтӕн сӕ низ. Адӕймаджы цард фервӕзыныл чи архайдта, уыдонӕй иу Хъуылаты Галинӕ. Пандемийӕйы рӕстӕг ӕппӕтӕй стырдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр уаргъ ӕвӕрд уыд радиологон хайады дохтыртыл. Хъуылаты Галинӕ ӕмӕ йе мкусджытӕ ӕппынӕдзух кодтой катӕ. Галинӕйӕн иуварсӕй кӕсын йӕ бон не ссис ӕмӕ йӕ бинонты ныууадзгӕ рацыд цӕрын ӕмӕ кусынмӕ рынчындонмӕ. Помимо детей, конечно, у меня Сывӕллӕттӕй уӕлдай ма мын ис ныййарджытӕ дӕр, мад, ӕфсин, семӕ мын зындӕр уыд. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтой, сырх зонӕмӕ рацыдтӕн, уый. Алы бон дӕр сӕм телефонӕй бӕргӕ дзырдтон, фӕлӕ мын зын уыд ӕнӕ уыдонӕй. Пандемийӕйы райдайӕн бонмӕ истой дӕс рынчыны онг. Низ йӕ тыхы куы бацыд, уӕд та бон 130 адӕймаджы. Дохтыртӕ бон-изӕрмӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ архайдтой адӕмы фервӕзын кӕныныл, сӕ фӕллад суадзынӕн сын рӕстӕг дӕр нӕ уыд. Друг друга мы очень поддерживаем. Ӕнӕхъӕн коллективимӕ дӕр нын ис хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Иууылдӕр сӕхи хъӕбатырӕй равдыстой. Се ппӕтӕй дӕр мӕ бон раппӕлын у. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, архайдтам иу хъуыддагыл, адӕмы фервӕзын кӕныныл. Галинӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕппӕтӕй зындӕр уыд райдианты. Тӕссаг уыд алцӕмӕй дӕр, сырх зонӕйы райдай ӕмӕ рынчынты уавӕрӕй фӕу. Об этом люди. Фӕстиуджыты тыххӕй адӕм хорз нӕ зыдтой. Рӕсыгъгӕйӕ тынг зын нын уыд. Фыццаг бонты уыйбӕрц адӕм нӕ уыд, фӕлӕ махмӕ уый дӕр стыр бӕллӕх каст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй зындзинӕдтӕ фӕстӕдӕр райдыдтой, фӕлӕ сарӕхстыстӕм. Рынчынты мӕлӕтӕй фервӕзын кӕныны охыл дохтыртӕ нӕ ауӕрстой сӕхи цардыл. Сӕрмагонд медицинон дарӕс алкӕмӕн нӕ баххуыс кодта. Галинӕйӕн йе мкусджытӕй бирӕтӕ фӕрынчын сты. Девочки, Ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ уӕддӕр нӕ иутӕ фӕрынчын сты. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ мах хайад республикӕйы у ӕппӕтӕй сыгъдӕгдӕр. Ӕнӕниздзинады домӕнтӕ дӕр мах ӕххӕст кодтам ӕмӕ кӕнӕм. Радиологон хайад ӕнӕхъӕн онкодиспансеры хуызӕн кусы пъланмӕ гӕсгӕ. Алы бон дӕр рынчынтимӕ ӕмбӕлгӕйӕ дохтыртӕ ӕмбарын кӕнынц, низ кӕронмӕ кӕй нӕ фесӕфт ӕмӕ хи хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы. Айларты Эмилия, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.